La confiance te sied, Ravir. Lorsque je l'ai gagnée, oui. Tu es fière. Vois-tu, je n'ai jamais compris pourquoi l'orgueil était considéré comme un péché mortel. Ce pouvoir que tu ressens maintenant, après avoir accompli une tâche ardue, ne te sens-tu pas puissante? Tu t'es montrée très prometteuse. Tu as fait un travail incroyable. Ne mérites-tu pas quelque chose pour cela? Peut-être, mais pas de ta part. Avant que tu ne commettes une erreur tragique, j'aimerais te faire une offre. Tu as vu le monde. Tu as vu l'état dans lequel il est. Tu es assez intelligente pour savoir que quelqu'un, quelque part, t'a menti. Il n'y a pas de plan. Il n'y a pas d'équilibre. Tout ça n'est que des mensonges. Mais imagine que ce soit vrai. Imagine que toi et moi décidions vraiment de donner à ce monde un sens, un ordre. N'est-ce pas votre but véritable? Nous pourrions être la force d'équilibre que mérite le monde. Nous pourrions être la grandeur. À une époque, ce discours aurait pu me faire de l'effet. Mais c'était quand je ne comprenais pas à quel point l'orgueil pouvait être hideux. Merci pour ta généreuse offre, mais si ce monde doit être réparé, ce ne sera pas par l'une de nous deux. As-tu peur de te regarder? Tu devrais... Tu es un joueur ignorant et brisé. Moi, je le sens. Ça va. Une chose.
maintenant. Tu veux être pour moi, essayer. Parle-moi du conseil. Tes soi-disant maîtres ont été contaminés par l'orgueil. Ils ne servent aucun équilibre. Selon toi, qui a libéré les sept de notre geôle? Qui pouvons-nous bien servir maintenant que l'humanité ne peut plus être corrompue? Ose me dire que mes paroles ne te semblent pas vraies. Tu ne crois tout de même pas pouvoir nier l'orgueil qui demeure toujours en toi? Assez de flatteries vides. Je t'écoute. Dis-moi tout. Tu sais déjà tout, maîtresse. La sublime ironie de cet instant est que pour une fois, ton ennemi a raison. Tu devrais ressentir de la fierté, mais tu ne ressens que de la peur. La peur d'avoir touché la grandeur du bout des doigts pour finalement échouer! Tu vois, ton conseil te trahit. Guetteuse! Toujours si jolie. J'étais jalouse de toi autrefois, ma sœur. L'envie. Non. Absolument tout. Comme j'en vis ton ignorance. C'est une bénédiction, n'est-ce pas? Tu sais ce que je t'envie d'autre? Pouvoir! Et grâce à ton bienfaiteur mutuel, ce pouvoir est à moi! L'orgueil l'avait bien compris. Le Conseil Ardent a tendu un piège. Ils veulent tous nous voir morts. Les sept péchés capitaux et les cavaliers. Non. Mais moi, je savais mieux. La jalousie sans la jalousie.
J'ai pris la forme d'un serviteur de confiance, et toi, cavalier, tu es devenu à la fois mon glaive et mon bouclier. Détruire le Conseil Ardent une fois pour toutes! Alors seulement, la Terre sera enfin mienne! L'orgueil précède la chute! C'est un peu abrupt, mais le message est clair!